Tini chwng press meet ma khlaikha, TISF ni wngwi, Tripura Indigenous Students Federation, je Bubagra bai naikoljak kaisa motha, Allied Organization of Tripura. Tini oro phai manjak paikha chini Jirania sub division ni chini convener, yango teibo joint convener rok tongo. Tini press meet ma khlaimani karon hwnkha khe, tini salo chwng BBMC o kaisa ahato wngkha khoroknwi chini TISF ni kaisa kormo, tabuk samung khlainai adongrok. Tini tamoni bagwi wngkha hwnkha khe, chwng miyani simi chwng admissions ban khlaikha, joto Tiprasa swrwngnai, chini Tiprasa jotono swrwngnai, swrwngnaijwkrokno jotono no chwng help khlai tongo, help desk khlainai BBMC o. Atongko wngkha, miya kaham kheno paikha, phiyaba tini hai sal dipor jora haio hwnkha khe hotatsa wanjwi bosong ni borok hotatsa habwinai, tai council o twlangwi nai chini Tiprasa rokno, swrwngnai TISF rokno bukha. Hwnkhe aboni bisingo ahoto khoroknwi wngkha belaino serious. Hwnkhe aboni bagwino ma sao chini Tiprasa rokno, chwng kunu jagao swrwngnani phano je jaga phano thangdi, chwng kunu jagao rokha maliya. Chwng kaham khlai tini bo chini jagao wngkha chwngno nosto khlainani bagwi nai chwng khlaio, chwngno khlaio. Teibo abo simiya, chwng je samung phan khlaidi, borok bekar wngwi bachao chini Tiprasa rokni bagwi wanjwi bosongrok. Tabuk ABP ni mungwi phano phainai, phiyaba ABP da chwng saimaya abo totally abo phatarni wanjwi rok habwi nai ABP bai bo kwrwngwi nai borok council bwskango bukha, tai bisingo tongwi nai yak rok phati baikha, thwi rok phaikha, tai bwsak rogo bwsam chabaikha. Tei abono chwng teibo chwng press media ni simi awaimung khlaina naio, chwng bwskango tini hai salo sarigoni 4ta o kaisa khadumani rally khlainai chwng Khumulwng amchaio, kaisa sara Tripura ni wngwi nai chwng khlainani thangwi tongo. Joto borok manjak maya phano chini amchaini je borok phano jotono no ang kobogwi narwgo, jotono phainai o jagao movement no assemble khlainani bagwi nai. Tini Khumulwng Dukmali thaio 4ta jorao chwng khadumani rally khlainai abono twi. Hwnkhe abo simiya chini demand hwnkha khe chwng o wanjwi rokno je dukhu bui togwi chini borok rokno khlainai rokno punishment rwnani jesa khe phano khlaina nangnai. Tai council je BBMC je council o tongmani a council jotoni bagwi hamkraini bagwino khlaijakmani council songchajakmani. Phiyaba chwng aro kunu songchajakma maliya, aro gundami phunuknani bagwi se khlai songchajak sio. Aboni bagwino jotoni bagwi hamkraini bagwino khlaijakmani council songchajakmani. Phiyaba chwng aro kunu songchajakma maliya, aro gundami phunuknani bagwi se khlai songchajak sio. Aboni bagwino chwng government no chwng sao, omo hai BBMC council hai jagao gundami khlainani kwrwi, abono seal khlainani bagwi nai. Joto Tiprasa amchai borok, chini swrwngnai motharokno ang ahabo narwgo, joto jagao norok je mansak oboni twinai movement khlaidi. Karon hwnkha khe chwng wanjwi bosong borok wngkha belaino communal, a communal ni yakni yoknani hwnkhe kaisa simi no lama, abo hwnkhe chwng phiyokjaknani Greater Tipraland. Chwng judi no separate state mayani bagwino omo hai jagao buini jagao thangwi nai borokni sasono chwng bujagwi tokjagwi tongo. Chwng aboni bagwino chwng final solution destination obono wngsinai chini Greater Tipraland. Aboni sara chwng o je somosya je wng tongmani aboni yakni yokya. Hwnkhe belaino hambai norokno media rokno tai joto khwnai tongnai Tiprasa rokno swrwngnai tai okra chakra rokno khulumwi ang oro no mwthaka. Chwng tini Khumulwng hai jagao chwng kaisa agitation movement khlainai rally, chwng mass student rokno twinai tai youth rokno twinai. Hwnkhe chwng obo wngkha khe sara Tripura khlaijakya phano chwng joto jagao chwng je parisak Khumulwngo chwng headquarter ba chwng oro khlai phunuknai. Aboni bisingo joto piring poroi jagao chini movement, agitation movement taratari no cheknai. Obo wngkha khe chwng oro movement khlainai. Phiyaba chwng kun jagao submission riyakho, obo chini borokno revolution awareness, renaissance tumnani bagwi nai chwng o movement khlainai. Tini norokni obo hai je koimung bwlai je rohormani, obo borok maniwi naiya eba obo hai je samung sitra khaijak tongmani mwthakjakya hwnkhe bwskangni choba rok bomo hai wngnai? Chwng bwskang choba chwng obono khlainai, jodi no chwng chini je protest, je chwng rally agitation movement khlaimani abono chini government no khunju kanya hwnkha khe chwng abo o chikonsani sai teibo kotor boro movement khlainani thangnai. Chwng baidho tangnai, chwng obo chini jodi no chini o demand no chwngno wngpaiya hwnkhe.